Nafsu ini selalu mendorong manusia untuk memenuhi hasratnya. Mega ladde tu naelori. Mega ladde naelori nafsu. Dena pada olokoloe, Pak, Bu. Tabe taparjangka dampeng. Dena pada olokoloe. Pada-padanna tu sapingnge. Iyaro sapingnge ciddi bawa cinnana, agaro serri bawa. Asal mualenni serri, tennanni ko tu manre. Dena parellu mutiwirengngi anu, asenna coto, dena parellu mutiwirengngi geprek, dena parellu mutiwirengngi laing-laingnge. Asal mualenni serri, tennanni ko tu ena kedo-kedo. Ipa matu na masessa si narekko melo si minung, tapi idi rupa tauwe akko manreki, coba ni gere nanre bawa tanre. Kira-kira maga pappaneddinta nanre bawa tanre. Pak, tabe taparjang dampeng, ko lesuki bolata, naero indo anakta, nasuroki manre, Pak, lette'ni manre. Itingka ilo boy, Allah nanre bawa koro. Kira-kira maga pappaneddinta nanre bawa nalekki ibu e. Nulle tu kawa, bai. Mana kaji nanre bawang? Made gaga pakkanreang. Idi tau Ogi e ko manreki, dena genna. Tidak cukup kalau hanya lauk pauk, dena genna ko pakkanreang bako yolota, dena genna. Perlu to engka kaju, perlu to engka kaju. Iduru-duru. De matu nannasu kaju benita. Makkedaki awera, kuna seddi anre, samanna seddi cennonno. Nafsu kita itu. Padahal kalau kita makan nasi itu cukup. Tuoki itu, narekko nanre mi bawa tanre nappa minung wae pute. Tuoki. Ipatarakkasi tanra asukkuruketta mappoji lao ri sese rajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natapada engkaki pakkegunai umuru iya engkai nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkata pugau maddupa-dupa deceng, khususna pakkasiang wajitta. Namammagi-magi pakkasiang engkai ripugau mancaji pattampa barakka, mancaji panginri pammase, saba nassabari napasalamaki Puang Allah Ta'ala ri dua wanua, iyanaritu lino nennia ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbiki engkae ri masera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sudah memasuki akhir-akhir bulan Muharram. Jadi, kita telah melakukan berbagai macam ibadah, mega pakkasiang ripugau, khususna puraki pugau puasa. Na iya puasae pakkasiang nomor dua iya kaminang maega napugau Nabitta setelah sholat. Jadi ternyata mega ladde puasana Nabitta ri lalenna tassilengnge. Bukan hanya di bulan Muharram, tetapi di setiap bulan Rasulullah itu mega puasana. Narekko meloki banding-bandingkangi, kurang lebih mungkin itu 40 banding 60. Akko ta-100 essona, 40 essona Nabitta puasana, 60-na anrena. Jadi beda tipis. Coba tarekeng-rekengngi, Nabitta mappuasa Senin Kamis. Senin Kamis, laleng tassiminggue dua memanni, kali eppa arua. Belum lagi puasa Nabi Daud, mappuasai essoi manre bajanna, bajanna mappuasa, bajanna side. Nabi Daud, belum lagi di bulan-bulan tertentu, di bulan Muharram ini, mappuasa Asyura, belum lagi di pertengahan bulan, Ayyamul Bid, puasa 13, 14, 15. Jiko meloki nawa-nawai, ternyata ero Nabitta cedde'mi anrena. Cedde'mi anrena, mega puasana Nabitta. Jadi ya, inilah ibadah yang kedua yang terbanyak dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu puasa. Yang pertama itu Rasulullah paling mega pakkasiang ipugau, iyanaritu sempajang. Di dalamna hadis iro naceritai pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, makkeda iko Nabitta massempajang, maka tettettong, lama sekali berdiri, maetta tettong Nabitta. Bahkan Rasulullah itu diriwayat disampaikan Aisyah mengatakan, iro Nabitta biasa ladde uruntu boro-boro bitina, boro-boro kaci-kacinna. Magi metta ladde tettong. Rasulullah itu lama sholat. Magi nametta Nabitta tettong nasaba manyamengngi. Rasulullah menikmati. Rasulullah menikmati itu. Ibarat narekko manreki seddi aga-aga, manreki seddi aga-aga, biasanna tu de to masitta-sitta. Sisala tu anrede narekko masitta-sittaki sibawa pelan-pelan kemudian kita nikmati. Ko engka tau manre, depa namakessing, belum bagus caranya mengunyah, napalabe'ni, ekko tomiro bawang tigoro'na monro nyamengngi. Hanya sampai di tenggorokan, tapi tidak benar-benar menikmati. Magi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akko makkasiangngi maka ita khususna sempajang. Karena Rasulullah itu menikmati. Rasulullah menikmati. Seperti juga kita itu, Bu, akko manontokki feleng, feleng Indosiar, manontokki feleng Indosiar, atau feleng SCTV, RCTI, ya, biasa taita sinetron-sinetron. Samanna sedding, akko mappromosi si, mappromosi si. Depa sedding anu, ipanrasa-rasa mopi ta, ibersambung si. Weh, benengngi mewa iyaro, ai, minggu pemu pasi iye. Kenapa? Nasaba ipoji, kita menikmati itu. Kita menikmati itu menonton film, menonton sinetron itu kita nikmati. Makko matero itu dia pakkasiangngi. Kalau ada orang tergesa-gesa melakukan ibadah, massempajang, masitta-sitta, mapperri-perri samanna engka lalungngi, berarti dia tidak benar-benar menikmati itu. Manessani tabbage paringerang, manessani tabbage paringerang. Beda ketika orang mappammula takabbere, najagai. Bahkan sebelum azan dikumandangkan, engka memeng lo masigi mattajeng, beda sekali itu. Beda rasanya dibandingkan to engkae, iya pa naluppa lao ri masigie, narekko naengkalingi kame. De topa napura majjenne, masitta-sitta. Lao ri WC, melo i majjenne, melo i tuttime. Berarti nanti caranya berwudu pasti lebih tergesa-gesa lagi. Masitta-sitta ni tama ri masigie, tentu iro parengngeranna de na masigi. Nulle ro kapang berusaha lagi ketika dia takbir, Allahu Akbar, berusaha maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, tetapi iyaro carana mannapasa, carana mannyawa, silalung-lalung Allah. Magai. Memang silalung-lalung. Tapi ada orang-orang yang menjaga itu, depa baja tama wettu, ataukah minimal dia berada di masjid sebelum qomat. Sisala tu, sisala. Bahkan sisala angke'na. Sisala angke'na, sisala appalanna, to engke tajengngi wettu sempajang, nappa nabbere jamaah. Kenapa dalam agama itu ripadakki makkeda, "Hafizu, jagai, jagai sempajatta, jagai." Kenapa dikatakan jagai? Sekarang 17 Agustus, Pak, Bu. Banyak lomba-lomba, salah satunya lomba bola, lomba maggolo. Taperhatikang gare iro anu, Pak, jaga gawang. Menjaga. Bagaimana caranya menjaga? Maka dia fokus. Naperhatikan makkeda, "Kinrosi lo goloe, de toga na maddeppe." Maka dia fokus itu. Menjaga namanya itu, Pak, jaga gawang, iya. Nah, begitu juga ketika kita beribadah, harusnya menjaga sholat, rijagai. Ih, te siaga ni ro? 5 pi menne nattama loro. De'pa je pura cemme, maka cemme ni. Mappake pakeang, menjaga namanya ni, menjaga. Pada tona paggoloi, pajaga gawangnge, begitu caranya dia jaga itu. Jadi riolo de'napa najokka iro goloe ki riolona gawanna, maka dia sudah siap. Sama ketika, sama orang tadi ini, pada lebbai tauwe, To engka jaga sempajanna, depa matu nattama wettunna sempajang, engkani mangetta. Inilah yang dimaksud hafizu, menjaga salat. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi narekko to sibukki, setidak-tidaknya itu narekko massempajakki tellu onroang aja lalo nappettu parengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang paling minimal, paling minimal agero ri wettu takabbere'ta. Ri wettu takabbere'ta ini paling minimal harus kita mengingat di situ Allah. Puang Allah Ta'ala ingerang. Yang kedua, ketika kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang ketiga, ketika kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Ini paling minimal. Paling minimal ada nih. Akko engka to massempajang, bahkan di tiga tempat tadi ini, de narengngerang ri Puang Allah Ta'ala, berarti anu tongeng to sedding. Tumpul, asenna. Makunru-kunru tongeng, makunru-kunru tongeng berarti na massempajang. Narekko iyanaro tellue, akko pale napura takabbere, nasaba kita ini memang manusia selalu dihadapkan dengan berbagai persoalan yang persoalan ini nanti kita ingat ketika kita melaksanakan salat. Biasa ladde tu, iyapa narengngerang iro gaga teddingnge, akko massempajakki. Purata takabbere Allahu Akbar, ibaca suratul Fatihah, mappirengngerang maneng iro jama-jamangnge. Bahkan itu ada seorang sahabatnya Imam Syafi'i itu, loi mangadu makkeda, "Gurutta, teddengngi duiku, teddengngi duiku." Makkutanai gurutta Imam Syafi'i, "Kenro mutaro paccappureng iyaro duimu? Kenro mutaro paccappureng?" Kada iyanaro wallufai naseng. Makkeda tauwe onna'e, "Berikan saya solusi." Aga solusinna supaya masittai engka uruntu iyaro duiku? Makkedai gurutta Imam Syafi'i, "Pakko bawanni, lesu ko bolamu massempajang sunna dua rakaat." Iyaro bawang padangnge. Ketika orang tadi ini masuki rumahnya, dia berwudu. Purana majjenne, mala sejidang, massempajang sunna i dua rakaat. Mappi takabbere, Allahu Akbar. Engkikko ya walang engka duangnge. Mappi takabbere nengngerang. Purana ero nacaritanni Imam Syafi'i makkeda, "Engkani uruntu, ternyata makessing ladde tongeng itu ipake massappa sempajangnge." Makkeda gurutta Imam Syafi'i, "De'na makessing ripake massappa. Memang ketika kita sholat itu, setan itu berusaha membisikkan sesuatu yang penting untuk kita ingat yang persoalan dunia." Engka tu setang paringerrangki. Jadi, akko engka gagatta teddeng, biasa ladde tu ringerrang ri wettutta massempajang. Tapi ri uleng sempajang, de. Biasa ladde itu engka melo ijama. Iya paringerrang ri jama iyaro, akko massempajakki. Allah, wallupai mulu kumporo, mannasu kapale onna. Allah, sandala baru. Ai, wallupai apa passarangi abiona atau sandala baru. Jadi, iyaro paringerrangnge ide naparellu, napaompo maneng setangnge, makanya HP itu disuruhki jagai, menjaga sholat ini. Makanya ketika kita ini melaksanakan sholat, kita perbaiki wudu kita, ipakessingi jenne, ipakessingi paringerrangnge, ipakessingi pengatangnge, supaya kita ini benar-benar menanggalkan dunia, supaya kita ini benar-benar tidak terikat dengan dunia. Ampe Nabitta mega puasana, karena puasa ini salah satu wasilah, salah satu media untuk menghilangkan ketergantungan kita kepada dunia. Ilengngi batasang, iwale batasang watakkaleta untuk taggattung ri pakketongeng lino. Kita jaga diri kita selama satu hari penuh tidak makan dan minum. Itu kan kebutuhan dunia. Kebutuhan yang kita berusaha tunda, kita berusaha kontrol. Magi je rupa tauwe biasa ladde engka sisala. Magi engka paggalung sisala padanna paggalung. Ciddi paggalung maka cecce na, narekko mappatawi, ih, napesa, napesa di tau galunna. Ciddi tu paggalung, maka cecceng. Narekko wettu uwai, narusa'i pitau galunna, napalempe'i bali galunna. Magi na engka tau ceko-ceko anu padanna rupa tau, magi engka pabbalu de najujur. Magi na engka tau balle-balle padanna rupa tau. Kenapa ada korupsi? Kenapa ada orang yang mengambil hartanya orang lain? Aga passabaran ero? Karena ketergantungan terhadap dunia. Ketergantungan terhadap dunia. Nafsu ini selalu mendorong manusia untuk memenuhi hasratnya. Mega ladde tu nailori. Mega ladde nailori nafsu. Dena pada olokoloe, Pak Bu. Tabe taparjangka dampeng. Dena pada olokoloe. Pada-padanna tu sapingnge. Iyaro sapingnge ciddi bawa cinnana. Agaro serri bawa. Asal mualenni serri, tennani ko tu manre. Dena parellu mutiwirengngi anu, asenaro. Coto, dena parellu mutiwirengngi geprek, dena parellu mutiwirengngi lain-laingnge. Asal mualenni serri, tennani ko tu ena kedo-kedo. Ipa matu namasessa si narekko melo si minung. Tapi idi rupa tauwe, akko manreki, coba ni gere nanre bawa tanre. Kira-kira maga pappaneddinta nanre bawa tanre. Pak, tabe taparjang dampeng. Ko lesuki bolata, naero indo anakta. Nasuroki manre. Pak, lette'ni manre. Itingkai loboi, Allah nanre bawa koro. Kira-kira maga pappaneddinta nanre bawa nalekki ibu e. Nulle tu kawa, bai. Mana kaji nanre bawang? Made gaga pakkanreang. Idi tau Ogi e ko manreki, de nagenna. Tidak cukup kalau hanya lauk pauk, de nagenna ko pakkanreang bako yolota, de nagenna. Perlu toi engka kaju, perlu toi engka kaju. Iduru-duru. De matu nannasu kaju bainita. Makkedaki awira, kuna seddi anre, samanna seddi cennonno. Nafsu kita itu. Padahal kalau kita makan nasi itu cukup. Tuoki itu, narekko nanre mi bawa tanre nappa mi wae pute. Tuoki itu. Makanya banyak ulama itu ketika berpuasa ada namanya puasa putih. Narekko melo'i penre'i kedudukan spiritualna, biasanya engka siddi guru, misalnya pattareka, makkeda, "Appuasa puteki 40 essona." Aga yaseng mappuasa pute? Mappuasai, de nawedding nanre anu engke rasana, de nawedding manre narekko tania warna pute. Sahur hanya boleh makan nasi, manre nanre pute, Pak. Minum air putih. Bukai matu, iyamiro, nanre pute, wae pute. Selama 40 hari. Tuo mato. Tuo mato. Bahkan itu tanre kencana, ada beberapa ulama itu, guru-guru tasawuf, riolo de napa napagguru paddisseng muridna, nasuro mappuasa, nasuro mappuasa. Ero mappuasa de nawedding manre aga-aga. Wae pute mi engka tu. Iyaro nanre de, itaro bakko iloe, kemudian ipapi-papi, hawana mi bawa ya. Hawana mi. Hawana mi yala. Nappa minung wae pute, purani. Iyamiro bawang. Kira-kira ko idi melo jama ero, maka watang. Maka watang. Nanre pute bawa bai passadiaki ku boleh na samanna seddi melo makere-kere pappanedding. Tapi inilah cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghilangkan ketergantungan terhadap dunia. Iyana carana Nabitta e supaya iyaro tubuh e, iyaro watakkaleta tidak melulu memikirkan persoalan dunia. Tania lino bawa naurusu. Tania lino bawa naurusu. Makanya Rasulullah banyak melaksanakan puasa. Banyak melaksanakan puasa. Jadi, Pak Bu, narekko meloki latih aleta supaya de tamacingkang, supaya makurang iro peddi-peddi atitta, supaya dendam itu berkurang, supaya de taciko-cikoangi padatta rupa tau, maka berpuasa. Ini sunnah Rasulullah, berpuasa. Inilah cara bagaimana kita mampu mengontrol hawa nafsu.